melit belum di play tadi lupa. Melit teuing lah pokona eta we. Kita unboxing guys. Udah ke lampu 40 ribuan sini kudu unboxing. Masih kalau mobilnya Malah bok. Eye bright double color yang di helm LED motor besi kan di dahiana kan 30 oke. Yang penting 2 warna. mobilnya sampai ke langit gitu. Bautnya yang plastik ya, bukan yang alloy. Pesan murah. Alloy deh, plastik deh.